On aperçoit souvent, dans les nuits africaines, des sourires éternels éclairés par les flammes, des pieds qui se dandinent tout près des cendres chaudes, des corps qui prennent feu quand le rythme devient brûlant. Il y a dans ces mouvements quelque chose de lubrique, l'organe à l'état pur qui s'éclipse d'un esprit trop lourd, le corps qui s'accorde avec les battements impulsifs de musiciens improvisés dans un ballet vertigineux. On aperçoit souvent, dans les nuits africaines, des mains marquées par d'innombrables cicatrices qui tapent à n'en plus finir sur de curieux morceaux de bois avec toute l'énergie qu'il leur reste d'une pénible journée de disette. Il y a dans ces mouvements quelque chose d'électrique. Des doigts qui magnétisent ces instruments de fortune pour en faire des caisses de résonance jusqu'au bout de la nuit, des mains qui forgent des sons aux accents généreux. On aperçoit souvent, dans ces nuits africaines, un morceau de paille attaché au niveau des hanches et qui voltige encore jusqu'au début de l'aube, un morceau de tissu aussi léger que le vent. Il y a dans ces mouvements la splendeur féminine, symbole de l'élégance, yadish qui charme, l'accessoire d'une mode qui n'est jamais dépassé, un morceau de tissu qui dévoile bien des formes inespérées. On aperçoit souvent dans ces nuits africaines des corps collés, serrés, en retrait là-bas près d'un arbre qui prolonge les dernières notes d'une musique makossa par le plaisir divin d'une valse de caresse. Il y a dans ces mouvements quelque chose de diabolique. Une fièvre dévastatrice qui se propage en un instant sur ces corps frémissants. Quelques perles de sueur défilent, elles annoncent l'imminence d'une toute autre danse. On aperçoit souvent dans les nuits africaines une grand-mère qui s'éveille de sa cuisine en berne. Après quelques regards sur cette jeunesse épanouie, elle y va à son tour de sa petite chorégraphie. Il y a dans son regard quelque chose de nostalgique qui lui rappelle encore un printemps à peine perdu. Alors elle renaît de ses cendres, au beau milieu de cette galerie de figures sublimées qui semblent défier le temps. On aperçoit souvent, dans les nuits africaines, l'ombre d'un sentiment de plénitude absolue. Ça sonne comme un rappel à la célébration, voir son corps se mouvoir, se dire qu'on est vivant. Et puis les sourires qui brillent, et les rires qui éclatent, et les yeux qui pétillent, et les corps qui s'épatent. Quand on quitte à peine les sentiers battus pour venir envahir la piste, il y a dans ces nuits-là quelque chose d'infini. Quand on quitte à peine les sentiers battus pour venir envahir la piste, il y a dans ces nuits-là quelque chose d'infini.